Hello, ripengrang, changsatai na·simang sakantikon rimchaksotaia. Da·alni gitalgipa video-na an·ching da·alde 27 jachet 2024 tarikna number aro video-rangko nianggen. Indegenbana pilakna skangba an·ching kal·gimin result-rangko niangchina, 26 tariko kal·anggimin result-rangko mo. Skanggipa kal·anio 35. Gnigipa kal·aniora 92-ko kal·angaha ripengrang. Indegenbana result-de an·ching first round-o name dake chu·sokna gita man·aha. Jekon anga na·simangko house aro ending block ka·na important ong·e on·achim bongako mo. Ua namen second round ending-o namen pass ong·an baksana direct number an·ching tarigipa 35 namen chu·sokna gita man·aha. Je jerangan kal·rikachim na·simang sakantinan congratulation. Indegenbana second round-naba prediction-de on·achim 14 41, 19 91 aro 49 94 ia mingdokko. Alamala gong 10 10-ni kal·e nibo rimban on·achimo, indiba point 1, 1 point-na sirikna gita nangaia ripengrang. Jeba ong·jamaina, an·ching da·al name dake isap angtaigen, aro name dake video-rangko an·ching niangtaina skip ka·gija nina gita joton ka·bo, da·alba anga na·simangna mingsa mangmang house aro ending-o block ka·na gita on·taigen. First round re·bajaengchim ong·ode, second round-o chance ra·pile na·simang nina gitaba man·gen ripengrang. Indegenbana da·ode an·ching joljol nianiko dakainaha. Una skangba na·a video-ko like ka·kuja ong·ode like ka·dapon, tangde haitan agua langnaba dongamo. Aro indake na·simang comment ka·bo, like ka·bo, share ka·ana bate na·simang comment ka·angbo, ong·enbana comment ka·ebo, unode na·simangni share ka·atana bate nambatgipa ong·gen. Like ka·na gita gualnabe, share ka·na nangja, na·simang share ka·atjamangba comment ka·e donataibo, indegenbana video-rangko skip ka·gija niaibo ripengrang. Uno nangna namen dakchakbeani ong·a, unigimin da·ode an·ching sulsul niangbo, an·ching start ka·enaha. Da·alba angni hisapaniode gittamkon man·taiha ripengrang. Anga na·simangna da·ode indake tariatenga. Ia mingbonga number, mingbongade ong·jani bangbanga ia gittam double man·ani giminbana anga iakode tariataenga ripengrang na·simangna. Mejagipa gen gniko anga changgittam hisapanion anga gniko man·achim, indiba gni house block on·ani giminbana tariatjani a·sel chu·sokna gita man·ja, sonibar saldebako. Uni giminsa da·ode anga gittam je ong·katakode ong·kata, ge·gittam ong·ode ge·gittamkon anga mesokatgen. Ge·bri ong·ode ge·brikon mesoksrangagen mo. Unode tarie kal·na na·songba jajajawa. Indake kal·oba ian indake ong·enga, indake kal·oba indake ong·enga ine na·simangba jedakode uina gita man·gen. Da·ode an·ching ianiko guti tariangna. Skanggipa an·ching 33-oni a·bachenge gutiko tarigen. Uni ja·mano 37, uni ja·mano 39, uni ja·mano 73. Ripengrang, ianoniko an·ching batkale kal·na nangenggipade 33 ong·gen aro 73-ko ong·gen ripengrang. Haita da·al 26 tariko gittamko noko jakkalani gimin, ending chipak 27 tarikode jakkalskanaba donga. Uni gimin anga iako ending chiba donatenga, bikpilgrike tariatenga, number-rangde bang·angjawa. Pangna on·rong bewal gitasan ong·aigen. Uni gimin na·simang an·tangtangni namnika damo kal·na gitaba man·gen ripengrang. Iako screenshot ka·e ra·bo, da·o minggipin number-ko anga na·simangna mesokangna. Je jerangko anga circle ka·atenga, uko alamala 20 ba 25 dake kal·e nichimbo ripengrang. Anga iako 100% sure ine aganatenga ong·jaenga, indiba angni hisapanio nambate nikgipa gutirangkosa anga na·simangna circle ka·e mesokatasan ong·aia. Na·simangni idea-rang baksa melijagenchim ong·ode, kal·gijaba donataibo ba normal-oba gong 5 gong 10-niba kal·e ra·rikskana gitaba man·aigen ripengrang. Da·ode minggipinko niangna. Ian ong·enga skanggipa an·ching iniko gnigipa an·ching nianggen 57-ko, uni ja·mano 79, uni ja·mano 93, uni ja·mano iko bikpilatna 97 mo. Ianiko an·ching kal·batna nangenggipade 57-ming 79-ko an·ching kal·batgen. 20 ba 25-ni kal·gen. Iako an·ching 25, 5-ni kal·oba mingbri ong·angengaha, 100 mo. 100 ong·angengaha, ia ka·magipa line-ko 93 aro 97-ko an·ching gong 5 gong 10-ni kal·skae ra·gen ianonikoba. Ba na·songni idea-rang melijagenchim ong·ode nirike dongataibo. Ukode anga na·simangko kal·chongmotbo ia re·batelgen inemingba na·simangna aganatenga ong·jaenga. Da·ode an·ching iakoba screenshot ka·e ra·bo, minggipinko an·ching da·o nianggen, gimikgimang mingchet number-rang gapangengaha. Da·on adita niangkuna, adita mingrang. Iano 59-ko anga ra·baenga. Aro 83 aro 89. Iako an·ching bitpilatgen, 38 dake inbana an·ching bitpilatgen. Ia mingbri number-oniko an·ching kal·batna nanggipade 59-ko kal·batna nangao ga·akeng ripengrang. Na·simang meligenchim ong·ode, iako hit ka·eraba ra·na gita man·gen. Na·simang isap aro idea-rang baksa meliode, iakoba hit ka·atbo, dake inbana 83, 89 aro 38, iako an·ching normal-o kal·e ra·angskagen ripengrang. Anga iako value tariatjaengaha, jekon anga na·simangna ia line-o mesokatengachimo, iako line-o mesokatenga, iako anga value tariatjaha. Na·simangni isapanirango value-rangsa gamchatskaenga ong·ode ba value-rangsa iani value-rangsa nambate, nambatskagipa gutirang ong·enga ong·ode, na·simang iako angni tariatgipa 5, 3, 7, 9-ko galenbana value-rangko jakkale kal·skabo ripengrang. Basakobade value-ko kal·aia. Uni gimin na·simang an·tangtang isapanio value-rangba nakatgenchim ong·ode value-ko kal·bo. Iano anga je angni isapanio nakatachim ronggot ronggot ukosa angade tapatasan ong·aenga ripengrang. Da·ode an·ching bon·kame niangna, iakoba screenshot ka·e ra·bo. Bon·kame da·o an·ching nianggen. 54, 75 aro 23. Iako an·ching niranggen. Ia number minggittamoniko an·chingni kal·batna nanggipade ia 54-an ong·enga ripengrang. Ia 54-ko an·ching 25, 5 kal·gen, baitaming ong·ahachim, 25, 30 kal·na nanggipa, mingsa 33-ko an·ching kal·gen, 73-koba an·ching kal·gen, 57 aro 79, iniko 59 aro 54. Baita mingsa, minggni, minggittam, mingbri, mingbonga, mingdok ong·aha. Baita ong·gen. 25 chang 6-de 130 ga·akgenmo. Mingdoko 130 ga·akgen. Uni ja·mano iachi gong 10 10 kal·nagipade mingsa, minggni, minggittam, mingbri, mingbonga, mingdok, mingsni, mingchet, mingsku. Gimik 220-san an·ching bon·aigen ripengrang. Ia direct number-ko kal·genchim ong·oba 220-san bon·aigen. An·chingna lapde 560-de dongkugenmo. 660 ga·akgen. 660 ong·jo, 560-an ong·gen lap, an·chingni lap. Indakenbana na·simang iako kal·na gita an·ching man·gen ripengrang. Da·ode iarangsan an·chingni, angni isapgimin number-rangde iarangan ong·a. Na·simang kal·na sikgenchim ong·ode kal·na man·gen, ba namnikjagenchim ong·ode na·simang nirikeba dongaibo ripengrang. Indakenbana an·ching number-rangkode ba video-rangko iano dontongainaha. Na·simang sakantini a·bachengani bon·aona skip ka·gija niani na·simang sakantikon mitela aro saobarang gital ong·e donggenchim ong·ode channel-koba subscribe ka·atbo aro notification bell icon-ko sikdepbo aro an·ching pangnan network-rang donggenchim ong·ode 3:45 PM-oni live stream-ko a·bachengenga. Na·simang somai soljokgiparangde join ka·na gita joton ka·bo. Basakobade prediction-rang, idea-rang namgenchim ong·ode second round-naba on·ronga. Second round-na da·alba on·achim, indiba points-a rasonggribe points-a sina gita nangaiaha. Uni gimin na·simang simsak niroke kal·angna gita man·gen. Da·ode an·ching video-rangkode inon donainaha. Na·simang sakantini chakchike knatimahanina aro video-rangko niahanina na·simang sakantikon mitela. Sakantinan best of luck.